Fransi kadu kali lumbajawarat atau lokan nilai himpen suri karo budget ko karo nilai men ke enjoy tiso nilai LYT mate lumbajong youth team along finance convenor men and team mo nilai lumbajong youth team lang aku sedang ni lo kadang nilai hari sadar be lumbajong youth team along nilai sports secretary ar pusi dekoni gong anang le tom han berta ka megel han lo football ke patu ning hang vek tam atuma phan berta ke me nilai nang tumpan pachining tum non ke wangji 1st December acheklo ilitum first inter lumbajong village level nogat football tournament ilitum TV pondo sabang si laso football tournament along nalitum and arong tin lumbajong hawar arong tin natum tame sabang so football tournament along patiun po nilitum ning klipon abang so ke patu ponji po along bangke la puingo ni hangrong ke thia film se patu pon apa nile tum rong clear din ke pathek pondo ni hangrong ke the kisoju apa te di sama number 2 la joining fee sata ke 1001 rupees la se 1001 rupees satangka pilote nang tum join no ko patu lombo last date ke 30 November pinangan ariso yang tutulo kasi labang so ili tum ke thek ka chepak langi pha village level rong a level town kali nasi nile tum rong alo phan kadu babe riso yang ke thek ka chepak langi pha si nile tum la village level nile tum bino nasi kadu babe tame nang tum la December 1st ke nang tum labang so football nang tum ke join ji mate ke khela ke pathu tum ji phan nang tum chesik no laben nili him pes tame nang tum phan all the best